Policía arresta con el 7 mga persona durante el bypass operation Alina Santa Catalina ayer tarde. Personas del Station Anti-Illegal Drugs Special Operation Task Group del Police Station 11 ya conduci bypass operation Alina vicinidad del Purok 4A na Santa Catalina. Resulta del arresto de Benjamin Lampera y Barona, alias Benji, 41 años, y Lilia Escalicas y Barona, 51 años, residente Alina mencionado lugar. Ya kumpiska con Lampera el un calibre 38 revolver y tres mga bala, el mga droga prohibido, mark money y el drug paraphernalia. Policía arresta también con estos cinco mga persona que acto taman pat session durante la operation. Ya puede conocer como Kanda Gilbert Kalukugan y Barona, 32 años, Rudy Disinilla y Parbo, 21 años, Raymond Escalicas y Barona, 21 años, Ian Escalicas y Barona, 29 años, y si Rowe Escalicas y Barona, 20 años. Ya kumpiska también kanila el mga suspecho shabu y mga paraphernalia. Con el mga arrestado persona y el mga suspecho droga prohibido el iba para na Crime Laboratory 9 para el examinación. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.